Мыдкӏэ фэрыщӏагъым щыщ жыпӏэ хъуну аль-уэргьул-барид жаӏэ. Уэргьыр тхьэшынагъэра, аль-баридыр щӏыӏэра. Щӏыӏэу щытмэ, абы хъер хэмылъура, берычэт хэмылъура. Алыхь Тэхьэлам тхьэшынагъэм къыхуигъэхыну жыхуиӏэр къыхуомыхыуэра абы. Ауэдэ хуейкъым ауэдэ тхьэшынагъэ. Ар егъэлеиныгъэ ӏуэхум цӏыхум щыхилъхьэм и дей, е езыр абы хуэмыхьэзыру зыкъыщигъэлъагъуэм и дей тхьэшынагъэ хэлъ. Ар щапхъэ зэхэпхмэ къыбгурыӏуэну. Имам Ахьмэд рахьимэхуллах хьэдисра нэхъыбэу зытещӏыхьауэ щытар. Хьэдис яджу, ятхыу, мис апхуэдэу щысу, абы щыгъуэ зэрытхыу щытахэр Къэлэм, къэлэмыр шэкъэм хагъауэрэ абыкӏэ тхэхьурат. Ди къыбгъэдэсым и шэкъэр иухат. Арати, уи шэкъэм хэзгъауэ хъуну си къэлэмыр, жерикӏи зыкъыщыхуигъазэм, Ахьмэд рахьимэхуллах къэгъанэт жиӏа, уэ пхуэдэ сэ схуэдэӏым абыхэм щӏэупщӏэр, жиӏащ. Лӏо абы къикӏыр? Абы ущӏэупщӏэну хуэдэу щыткъым ар. Тхьэшынагъэ къыздэбгъэлъэгъуэн ӏуэхуу щыткъым ар. Абы щӏэупщӏэхэр зыщӏыпӏэ нэсауэ, я тхьэшынагъэм теухуауэ сыткӏи зэпэщу щытын хуейщ жиӏэурат. Кӏуар дауикӏи езым и щхьэ хуимыгъэфэщэжурат, армыхъум Ахьмэд рахьимэхуллах абы нэмысам хэт нэсат. Ауэ итӏанэкӏи къыбгуригъэӏуэну зыхуейр абы унэсауэ щытын хуей апхуэдэхэм ущӏэупщӏэн щхьэкӏэ. Армырауэ цӏыхум хьэрэм илэжьу, Алыхьым имыдэха гуэр ищӏу, е мэкрухьэр илэжьу, е уаджибхэр къигъанэу, абы иужькӏэ апхуэдэ ӏуэхухэм щӏэупщӏу щыту щытмэ, сыт абы къикӏыр? Фэрыщӏагъэ жыхуаӏэр мис ара? Е псалъэм и хьэтыркӏэ мис а хьэрэмхэр зышх, мылъкушхуэ зышх, зи нэмэзми апхуэдэу хуэмысакъыу щыт цӏыхур мэжджытым къокӏуэ псалъэм и хьэтыркӏи, мэжджытым иӏэ мо розеткэм ислъхьэу телефоным зарядкэ сщӏы хъунущ. Е уи телефонымкӏэ, си ныбжьэгъум и телефонымкӏэ зыгуэрым сепсалъэу щытмэ, унэ-унэм сопсалъэри гуэныхь къэсхьынущ. Мис апхуэдэурэ щӏоупщӏэ сытмикӏи, хъарзынэ зы лъэныкъуэкӏэ, ауэ абы хуэфэщэжу щытын хуей абы нэсауэ. Абы нэсауэ, армырауэ зэрыжытӏауэ хьэрэмхэр илэжьу. И лэжьыгъэ теухуауэ, и лэжьапӏэ теухуауэ шэджагъуэм нэблэгъауэ кӏуэрэ щӏыхь ичынды мыхъуауэ къыщӏэкӏыжу. Итӏаникӏэ а лэжьапӏэм псалъэм и хьэтыркӏэ сэ сысымейуэ зыгуэрым и къалэм гуэр телъмэ, абыкӏэ зыгуэр стхы хъуну, ӏэ щӏэздз хъуну жиӏэу. Мис апхуэдэхэм щыщӏэупщӏэм де абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр ар зэра фэрыщӏагъ жыхуаӏэр.